I awo, Cadochi Kock ku deporte. Director medico di Comite Internacional a bisa ta haciendo tur cos cu por wordo haci pa combati e virus di Zika na Brasil y cu tin seguridad pa tur atleta na Rio. Dòkter Richard Bujay di COA a bisa Associated Press cu no tin ningun advertencia pa biaha pa no biaha pa Brasil. Nos prioridad ta pa proteha tur e atletanan y no tin ningun motibo pa pospone Weganan Olimpico. Y muchanan ta contento cu nan por train cerca Club di Atletismo Medaya di Oro. Atletismo Medaya di Oro cu su head coach Wiwi Piña tin un variacion di training caminda e muchanan ta siña mas pero diberti tambe. E hoben Laura Dorcas tin mas o menos un aña ta train ta mira cu e ta progresando. Cada dia, cada bia nos tin training Wiwi ta haci cos diferente cu nos pa nos por Hasi nos experiencia mas grandi di tur loke nos por hasi y ami ta e progreso ta basta bon. Como ta e bulamento halto e? Well, ami no ta un fan di bulamento halto pasobra ami ta sprint mas, pero bulamento ta bon, e ta, mi ta haña bon. El a bai bon evento? Si, pa mi si. Awor nos papia di ke sprint bo tambe bai pa e test, konta nos kon a bai ku e test? E test pa Carifta? Korekto. Well, Ma mi mester a competi contra muchanan di San Nicolas cu nan tin mas aña cu mi, dus nan a bay mas miho cu mi. Pero e pa prome biaha pa experiencia ta basta bon. Contento cu bo tempo? Por miho, por miho. E por miho? Si. Awo riba esey Wiwi debe traha mas cu bo pa bo sprint mas rapido? Corecto, si, si. Kico ta parti di e problema di e sprint anto cu bo no logra te ainda? Ya, pasobra nan kondishon ta mihó ke di mi i nan por soportá mas ku mi, pasobra ami ta kuminsando bobo bisa, miéntras nan ta mane sinku, seis aña kaba òf mas. Sí, sí. Pero e plan ta pa bo sigui ku Wiwi, bo ke bai dilanti den atletismo? Klaro, di mes. Sí? Sí. Ke men bo dedikashon lo bai bira 100% den atletismo? Korekto. I na skol ta bai bon? Tambe. Tur kos ta bai bon? Sí, pensando pa slag aña aki. Den ku Wiwi Peña ta un dibertishon tambe. Ik ben aan het vooruitgaan met rennen en ik vind het leuk om te rennen en te trainen met meester Wiwi. Ik vind andere sport ook heel leuk. Rennen is ook wel een van mijn favoriete sport. Ja? Vandaag is het hoogspringen. Hoe is het gegaan voor jezelf? Hoe ziet het vooruit gaan met hoogspringen? Ja, ik ben heel erg vooruit gegaan met hoogspringen vandaag. Ja, en het, uh, ziet je het atletiek goed voor jezelf en alle andere delen die wie die, die les geeft? Ja, ik vind het heel goed wat we doen samen met iedereen van de hele groep. So, je bent blij dat je atletiek hier leert? Ja. En je gaat door met atletiek? Ja. E mundo henter sperando riba Weganan Olimpico. Aruba Bank ta informa cu falta 176 dia pa apertura den Stadion Maracana. Y pa otro siman djaweps lo tin e prome programa Rio 2016 aki na ATV. Ronnie?